Билиллях сурналы сатын өтетен. Бүгін Жоковска Корот Петр Алексеев атын улысы 12 сүмірдәх детігер сурналы спрозаик, поэт, РСФСР онна саха сасыр культуратын өтеуләх үләхеті. СССРС телевидінетін онна арадетін тұйгуна Степан Дадескиновка өдебінлік доска ғылыты болды. Степан Егорович олығын тұхары джон народ тұғығар тұрула спыт литература онна сурналы стыка чағылы хабіресті бетілі. Үгі сайымне аптыра әтені тағынан кені хотуға ғаяқ санна ақнародтарған аммыт берелер ұстан саха телевидінетін онна арадетін кұхыл көміспондатын қаңаппыта. Хоту серкі халғатын әнекі көйіне тахаран салалты түттен үгі сөптек бұхары ұлынылларын сетіс бітен. Степан Дадескинов атын өйтетер досқаны тұруруны, кене өркемгілелі әбітерілтеті саха көрдірі рейтінер қампанияты үйлән сағалан тәрінді. Бұй үрілі кене біргілелі әбіт алтыс бұтүлін әқтірі доғыттыру чуға саймақтыра қытындалар. Степан Егорович, это Алта, улус бачета гражданина, хотугу улустар. Кине специально бейден берилерегер бу хотугу долах тоқтурун проблемаларын хытыдык туруран. Эти вопростар хары бахарылдықтыргер дылы кине экеретеген үлелен түмектердек үлелен келбеті. Бейхи кампанияға кине берилере архивка харалдық аталлар. Онна та кеметтен кемгер бейге, онна та харамбыт бейбит хүддәген астына, онна хүддәген ақталғамыды тахаран істебит. Степан Егорович, бұрата қолдағы істеяқ журналист болар.